Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры телеалӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Мӕнӕ та ног аз дуар хойы, цин кӕнӕм мах. Цхинвалмӕ уазджыты ӕрхонӕм, уӕздан, зынаргъ. Митын дада дӕр та ӕртӕхы йӕ урс бӕхыл, хур дӕр йӕ рухс тынтӕ нывӕнды Иры зӕххыл. Миты стъӕлфӕнты циндзинадӕй ӕрдз цин кӕны, бирӕ цы цӕрой Иры адӕм, мӕн тынг фӕнды. Ног аз ӕрбалӕууы, зынаргъ телекӕсджытӕ, ӕмӕ уын йемӕ ӕрхӕссӕд фарн, ӕнӕниздзинад ӕмӕ уӕ къӕбицмӕ бӕркад. Цард размӕ уӕрдоны цалхау нал тулы, фӕлӕ ныртӕккӕ кӕны тырнгӕ. Уыимӕ иумӕ бонӕй-бон хъӕзныгдӕр кӕны нӕ аивад дӕр. Ӕмӕ кӕд нӕ ирон зӕлвидыцӕн зӕлынад ӕппӕтварсонӕй дӕр дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн, уӕддӕр дзы ирон фӕндырӕн ӕмбал нӕй. Уӕлдайдӕр та фӕндырдзӕгъдӕг куы рабады ӕмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ куы бахъӕлдзӕг кӕны. Ӕппынӕдзух мидбылхудгӕ, рӕстӕгимӕ ӕмдзу нӕ, фӕлӕ кӕны ӕмлыгъд. Фурды гуылфӕнау йӕ куысты бырсы размӕ ӕмӕ йемӕ хӕссы цавӕрдӕр ӕнахуыр энерги. Уыцы энерги та баст у йӕ къухты ӕнгуылдзтимӕ. Зынаргъ телекӕсджытӕ, абон нӕм студимӕ фӕуазӕг бӕрзонд аивады аккаг минӕвар, Республикӕ Хуссар Ирыстоны, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани ӕмӕ Республикӕ Абхазы сгуыхт артисткӕ, диссаджы ӕмныхасгӕнӕг, курдиатджын фӕндырдзӕгъдӕг Саппиаты Зӕлинӕ. Зӕли, алыбоны гас нӕм цу, мӕнӕ ног аз ӕрбалӕууы ӕмӕ дӕ йӕ хорзӕх уӕд. Дӕ бон хорз, Аринӕ, мӕ стыр салам ӕгас Ирыстонӕн дӕр. Зӕли, йӕ цард фидар рӕхыстӕй аивадимӕ чи сбаста, уӕлдайдӕр та музыкалон инструмент фӕндыримӕ, уый мӕ кӕддӕриддӕр фӕфӕнды бафӕрсын, кӕд фӕндыр нӕ, уӕд цы? Афтӕ куы никуы ахъуыды кодтон мӕ царды. Ӕвӕццӕгӕн. Ӕнӕ фӕндырӕй дӕ цард уынгӕ дӕр нӕ кӕныс? Нӕ, нӕ, хъуыды дӕр никуы акодтон, уӕд цы? Мӕгьа, фӕлӕ уӕддӕр фӕндыр. Хъуыды дӕр мӕм нӕ уыди афтӕ. Мӕгьа, гыццылӕй ермӕ цӕгъдын ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ никуы ахъуыды кодтон мӕ ӕндӕр профессийы, ӕвӕццӕгӕн, мӕхи ссардтаин. Ӕрмӕстдӕр фӕндыр. Фалӕрдыгон чызг уӕвгӕйӕ ды цӕрынӕн равзӕрстай Хуссар Ирыстон, цардӕмбалӕн та хуссайраг лӕппуйы. Де мкъай кой куы кӕнай, уӕд Бибылты Сосланӕн ӕнӕмӕнгдӕр скӕн йӕ паспорты кой дӕр. Хорз. Ардӕм смой кодтон, ардӕм ӕрцыдтӕн цӕрынмӕ, мӕ мӕ ӕцӕг куы зӕгъон, ӕппындӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хъысмӕт афтӕ у, амонд афтӕ у адӕймагӕн, алы адӕймагӕн дӕр йӕхи амонд и. Ӕмӕ йын тынг бузныг дӕн цардӕн. мӕ царды фӕндаг мӕн афтӕ кӕй сарӕзта, уый. Мой дӕр скодтон, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ лӕппутӕн сӕ хуыздӕр чи у, ахӕммӕ. Стӕй уыцы бынатмӕ рцыдтӕн, кӕцы бауарзтон тынг бирӕ, цӕгдӕр, зӕрдиагӕй йӕ зӕгъын, ӕппындӕр мур дӕр нӕ сайын, цӕгдӕр у афтӕ, мӕ зӕрдӕйы ахаст у тынг адӕммӕ дӕр, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны чидӕриддӕр цӕры, уыдонмӕ дӕр, бынатмӕ дӕр, ӕрдзмӕ дӕр, адӕммӕ дӕр. Херӕй куыд зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дунейы ахӕм бынат нӕй Ирыстоны хуызӕн, мӕ уӕлдайдӕр та Хуссары фарс цӕмӕн, уый дӕр зӕгъдзынӕн. Йӕ ӕрдз у бынтон диссаг ӕмӕ уыцы факт ӕмӕ фылдӕр ирон композитортӕ, сгуыхт композитортӕ рацыдысты хуссарырдыгӕй Ирӕн. Фылдӕр та художниктӕ рацыдысты ардыгӕй. Бирӕты зонӕм мах, Цӕгат фарсы дӕр сӕ зонынц ӕмӕ Хуссар фарсы дӕр. Бирӕтӕ та Цӕгат фарсы чи царди, уыдон ӕрцыдысты ардӕм цӕрынмӕ ӕмӕ дарддӕр кодтой сӕ аивады куыст. Уымӕ гӕсгӕ дӕр. Гъер мӕ паспорты тыххӕй та радзурдзынӕн. Бирӕ кӕмӕндӕр ӕй радзурын, чи йӕ нӕ фӕдзуры, уый фӕдис вӕййы. 15 азы размӕ уыди уый, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны театры ацыдысты гастрольты, нырма Галуанты Людмила уӕд йӕ тӕккӕ царды, куыд ӕй зӕгъон, мӕн афтӕ фидар уыди нырма мӕ. Мӕ фыццаг хатт Людӕйы дӕр уым базыдтон. Мӕ театры ацыдысты уырдыгӕй, ӕз та куыстон Цӕгат Ирыстоны колледжы культурӕйы ӕмӕ мӕ студенттимӕ трио сарӕзтам, ма ацыдыстӕм Черкесмӕ, стыр Дни культуры север, и севера и юга Осетии, афтӕ хуынди уыцы концерт. Мӕ уыцы уырдӕм цыдыстӕм, мӕ ведущий та дзы уыди Бибылты Сослан. Афтӕ базонгӕ стӕм, базонгӕ стӕм театры актертимӕ дӕр, базонгӕ дӕн Уанеты Хсаримӕ, базонгӕ дӕн Хаситы Вильгельмимӕ, Галуанты Людӕимӕ, мӕ тынг фӕдис дӕн, мӕнӕ ма цы хуызӕн курдиатджын адӕм сӕм цӕры ӕмӕ кусы. Стӕй базонгӕ дӕн Сосланимӕ дӕр. Стӕй рацыди цыдӕр рӕстӕгмӕ иу дыууӕ-ӕртӕ мӕйы фӕстӕ кӕрӕдзиимӕ иу хӕтӕлӕй дзырдтам. Ахӕм свиданитӕ нын уыди. Мӕ стӕй мӕ мад иу афон, мӕ мадӕн ӕй радзырдтон, зӕгъын, ахӕм лӕппуимӕ базонгӕ дӕн, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ мадӕн куы радзырдтон, уӕд мын афтӕ: ӕддейы сывӕллӕттӕ цыдӕр паспорттӕй хъазыдысты, ӕмӕ дам ӕй куы бахастон, уӕд цыма ды цы мыггаг загътай, уыцы мыггагӕй у чидӕр. Ӕмӕ йӕм ӕркастӕн ӕмӕ дзы фыст Бибилов Сослан Георгиевич, къаммӕ дӕр ӕркастӕн, уый у, фӕлӕ къӕбӕлдзыг дзыккутӕ. Ма зӕгъын, уый у, фӕлӕ къӕбӕлдзыг ӕз ӕй ахӕмӕй нӕ зыдтон, махӕн ахӕм нал уыди. Стӕй фӕдзырдтон ӕм, зӕгъын, афтӕ ма афтӕ. Мӕ мад ссардта паспорт, мӕ дзы афтӕ-афтӕ фысти, мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕ, фӕлӕ дзыккутӕ, зӕгъын, къӕбӕлдзыг сты, афтӕ мӕ, дам, уый фӕдиси тынг. Уый, дам, ӕз дӕн, куыд, дам, ногӕй, дам, ма йӕ бафарстам мын ӕй, мӕ, дам, ын ӕй радзур, кӕсас, все, мӕ та йын ӕй ногӕй радзырдтон. Нал ӕй уырныдта, иу дыууӕ-ӕртӕ боны фӕстӕ куы рцыди, уӕд тынг фӕдиси. Ер цӕгдӕр афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, нӕ? Ер кӕцӕй кӕдӕм, Хуссар Ирыстонӕй кӕмӕндӕр йӕ паспорт фесӕфти, мӕ кӕмдӕр Джызӕлы сывӕллӕттӕ хъазыдысты уыцы паспортӕй, ӕмӕ йӕ мӕ мад ссардта. Ер афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд тынг диссаг цыдӕр. Уый уыд дӕ амонды нысан. Фӕлӕ афтӕ лӕмбынӕг та куы ахъуыды кӕнай, уӕд уый куыд диссаг у. Иу амонды цӕгдӕр, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн ма алы адӕймагӕн дӕр цыдӕр ахӕм ӕрцӕуы. Чидӕр ӕй рафӕлхатт кӕны, чидӕр та, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъус ӕм не рдары. Ермахыл та афтӕ ӕрцыди. Саппиаты Зӕлинӕ йӕ сабибонты. Дӕ фыдимӕ фӕцӕуыс чындзӕхсӕвмӕ ӕмӕ кӕйдӕр хӕдзары рудзынгыл ауыдтай фӕндыр, ирон фӕндыр. Ӕмӕ йӕм кӕсынтыл фӕдӕ. Уый цӕгдӕр уыди. Афтӕ, афтӕ хорз ӕй бахъуыды кодтон ӕмӕ диссаг. Цӕмӕ гӕсгӕ йӕ бахъуыды кодтон, уый тыххӕй ма чындзӕхсӕвы федтон фӕндырдзӕгъдӕг. Ахӕм рӕсугъд уыди, мӕн афтӕ гуырцӕй дӕр, кондӕй дӕр, арӕзтӕй дӕр, ахӕм лыстӕг, даргъ дзыккутимӕ ой чи уыди, уый, ӕвӕццӕгӕн, зонгӕ дӕр никуал бакӕндзынӕн. Фӕлӕ аив уыди, тынг рӕсугъд уыди. Мӕ йӕм уыди сырх фӕндыр, йе рмӕмӕ дӕр сырх уыди, мӕ бӕллиц алы хатт дӕр уыди сырх фӕндыр. Ӕмӕ уый афтӕ бахъуыды кодтон, ӕмӕ дарддӕр-иу йӕ куы рхъуыды кодтон, ӕмӕ уый размӕ та цы уыди, уый дӕр бахъуыды кодтон. Нӕ тигъыл царди Алагирӕй иу фӕндырдзӕгъдӕг Наташӕ хуынди. Уый дӕр ахӕм рӕсугъд сылгоймаг уыди мӕ уый дӕр-иу цагъта ӕмӕ-иу сывӕллӕтты хъӕуы Джызӕлы цардтӕн ӕмӕ Джызӕл тынг тыхджын у аивадӕй, иуылдӕр ӕй зонут, кафынмӕ дӕр, зардмӕ дӕр мӕ. Сывӕллӕтты-иу ӕрымбырд кодта йе рмахсых сывӕллӕтты мӕ нын-иу цагъта, кафыдыстӕм, зардыстӕм. Мӕ-иу уой дӕр-иу мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Мӕ йӕ фӕндыр та лӕууыди рудзынгӕн афтӕ рудзынгӕй ӕддӕмӕ зынди. Мӕ мӕ фӕкӕнынц, мӕ мад ӕмӕ мӕ фыды рӕгӕттӕ рӕсугъд, мӕ мӕ фӕкӕнынц чындзӕхсӕвмӕ семӕ сӕ мӕ къухыл мын хӕцынц. Мӕ фӕцӕуын, мӕ йын йӕ фӕндырмӕ нӕ кастӕн, Наташӕйы фӕндырмӕ. Мӕ бал бӕлӕстӕ дзы иу цыппар афтӕ зади, ё стигъ дзӕбӕх хъуыды кӕнын не рдӕр. Мӕ бал бӕлас нӕ ауыдтон, афтӕ кӕсгӕ нӕ баззадтӕн, къухӕй мӕ нӕ кӕнынц. Мӕ ныццавтон мӕхи. Мӕ мын афтӕ куы вӕййы, цӕстыты мӕнӕ цыдӕртӕ, цыдӕртӕ ауайынц. Уымӕн ницы мӕ сӕр ныццавтон, ныццавтон, мӕ цы дарддӕр цӕуын. Чындзӕхсӕвмӕ бацыдыстӕм, мӕ фыд мын афтӕ зӕгъы, уымӕ нӕ кастӕн, уымӕй нӕ цыдтӕн дард уыцы сылгоймагӕй. Мӕ, дам, ӕри райсӕм йӕ фӕндыр. Мӕ зӕгъын, афтӕ бакодтон, давай. И он ер мамӕй просто авӕрдта мӕ ер цӕгъдын нӕ зоны ницы, фӕлӕ ёцы рӕстӕджыты, ёцы афоны иу къуыри дыууӕ, ӕвӕццӕгӕн, рацыди мӕ скъоламӕ ӕрцыдысты клуб Вырызыйӕ Дзӕуджыхъӕуӕй ӕмӕ агуырдтой сӕхицӕн ахуыргӕнинӕгтӕ. Ме рнӕ къласӕй ацыдыстӕм фондзӕй. Мӕ фондзӕй дӕр баззадтӕн ӕрмӕстдӕр иу, мӕ ёсы ахуыргӕнӕг дӕр нал хъуыды кӕнын, чи уыди рагӕй уыди, раджы кӕддӕр уыди мӕ. Уый та загъта афтӕ мӕ мадӕн, акӕнут, дам ӕй, курдиатджын, дам, у, мӕ йӕ музыкальный скъоламӕ акӕнут. Скъолайы дыккаг скъоламӕ бацыдтӕн, уже фӕндырӕй цагътон. Мӕ комисси бадын жюримӕ мӕ фӕрсынц, цы ацӕгъддзынӕ? Мӕ сын Хъуыбады ацагътон. Мӕ Хъуыбадыйӕн йӕ фыццаг аккорд у, мӕн афтӕ хъуамӕ йӕ айвазай, мӕ ахӕм ивӕзт ныккодтон. Фӕндыр ӕрхауди йӕ мех. Директор скъолайы бахудти мӕ афтӕ зӕгъы, мауал, дам, цӕгъд дарддӕр, исӕм, дам, дӕ. Ӕгасӕй дӕр дӕ аивады уацары. Фӕндырдзӕгъдӕгӕн куыст бирӕ вӕййы, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды, цӕмӕй нын бӕстондӕр зӕгъай, ды ма кусыс нӕ республикӕйы зардӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симды нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къордимӕ Галаты Барисы номыл. Ӕмӕ куыд сылгоймаг, афтӕ дын нӕлгоймӕгтимӕ зын кусӕн нӕу? Ӕцӕгӕй куы зӕгъон, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕй фылдӕр никӕй уарзын. Уый мӕнӕн Хуыцауӕй ахӕм стыр лӕвар у, ӕмӕ уымӕн зӕгъӕн дӕр нӕй, ӕвӕццӕгӕн, стӕй мын у стыр кад, мӕнӕ раст зӕгъгӕйӕ. Куыд ӕй зӕгъон, мӕнӕн хоровой мӕ дирижерский хоровой образовани нӕй. Мӕнӕн ис образование, университет фӕдӕн, ӕмӕ мын и образование дирижер оркестра и преподаватель по специальности. Специальность фӕндыр. Краснодары йӕ фӕдӕн. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ Инал, Ӕлборты Иналы ӕмӕ хистӕртӕ чи уыди, Хуыгаты Геннади, Бахъаты Мераб, уыдон мын загътой, бакус махимӕ. Куыддӕр райдыдтон кусын, цалдӕр зарӕджы сарӕзтон, уыдон мӕм бакастысты, стӕй афон куы рцыди, дирижеры хъуамӕ айстаиккой хоры къордмӕ, уӕд лӕппутӕ загътой афтӕ, сӕ лӕппутӕ хонын, лӕппутӕ загътой афтӕ, баззайӕд нын Зӕлинӕ. Уый мӕнӕн уыди стыр кад, стӕй, куыд зӕгъон, ахӕм бацӕуай ахӕм куысты мидӕг, уый дӕр ӕнцон нӕу. Фӕлӕ райдыдтам кусын, кӕрӕдзийы ӕмбарын байдыдтам, репертуар цыдӕриддӕр, уыдонмӕ тынг бирӕ цӕуылдӕртӕ сахуыр кодтой, цӕгдӕр уын ӕй зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ фӕндзӕм аз кусын, фондз азы иумӕ кусӕм. Уыдыстӕм Челябинскы концерты, стыр концерты. Уым ныл уыйас фӕдис кодтой, уыйас ныл фӕцин кодтой. Сценӕйы, сценӕйы мӕн афтӕ концерты фӕстӕ нӕ иу уадзгӕ дӕр нӕ кодтой. Уыдыстӕм Абхазы. Абхазы нӕ уарзынц тынг. Передачӕтӕ ныл арӕзтой, алы хатт дӕр куы ӕрбацӕуӕм, уӕд. Суанг ма нӕ сӕ пещерӕмӕ дӕр ныккодтой, мӕ нын уым систой куыд ӕнӕхъӕн концерт, ӕмӕ йӕ ахӕм журналисткӕ дзы ис, Инна Хаджимба. Ӕмӕ нӕ акодта уырдӕм, ӕмӕ ӕнӕхъӕн концерт ӕвдыстой телевиденийы Абхазы, мӕ йӕ алы аз иу хатт равдисынц. Вӕййӕм алы фестивалы дӕр, Дагестаны дӕр. Дагестаны сын сӕ зарджытӕй дӕр цыдӕр акодта ӕмӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Стӕй уыд, ну, Дзӕуджыхъӕуы, ну, Дзӕуджыхъӕуы нӕ уарзынц, Дзӕуджыхъӕуы Джанаева Ольга у дирижер стыр нӕлгоймӕгты хорӕн. Ма уыцы лӕппутӕ дӕр афтӕ фӕдзурынц, Хуссар Ирыстоны цы хор и, уымӕн, куыд зӕгъон, уыдонӕй хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕй. Афтӕ фӕдзурынц алы хатт дӕр. Йе рнын гыццыл, куыд зӕгъон, фӕсивӕды дӕр мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд нӕм фылдӕр рацӕуой. Цыдӕр къахдзӕфтӕ кӕнын байдыдтой, нырма уал мӕм цыппар лӕппуйы ӕрбацыдысты. Ну, дарддӕр дӕр истытӕ амӕлттӕ кӕндзыстӕм. Фӕлӕ хор у диссаг, хорӕн сӕфӕн нӕй. Ӕвӕццӕгӕн, ӕз ахӕм ныхӕстӕ иронау нӕ зонын. Ӕз ис гӕнӕн мӕ уырыссагау зӕгъон, сохранение осетинской подлинной культуры, искусства, языка и музыки и хорового пения. Уымӕ мын вналӕн нӕй. Уымӕн кӕнын хъӕуы ӕххуыс ӕмӕ Чидӕриддӕр хоры зары, уыдонтӕ сты стӕм, ахӕмтӕ бирӕ нӕй, сты ӕртӕндӕсӕй мӕ фылдӕр не сты. 13 сты ӕмӕ сӕ хъуамӕ сӕ уарзӕм ӕмӕ сын кад кӕнӕм. Ерма акӕсут, Ӕлборты Инал йӕ курдиат ӕнӕхъӕн царды, мӕнӕ афтӕ ӕнӕхъӕн царды фӕндагыл куыд ахаста. Ӕлборты Инал зонынц ӕнӕхъӕн Кавказ. Ӕлборты Иналӕн ис стыр кад Уӕрӕсейы дӕр. Афтӕ зӕгъынмӕ йын мах нӕ кад кӕнӕм. Мах дӕр ын кад кӕнӕм, куыд нӕ, фӕлӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ. Мӕн фӕндид фылдӕр. Сӕрӕмбал, сӕрӕмбал, уӕдӕ Уастырджи! Залира кодтай мӕнӕ гастролты кӕмӕты уыдыстут, уый кой. Цыдӕртӕ мӕ ферох и, Ӕмӕ фӕлӕ мӕм уӕддӕр. сывзӕрд ахӕм фарст. Нӕ адӕм, нӕ ирон адӕм рагӕй фӕстӕмӕ дӕр фӕлыгъдысты Теркӕй Туркмӕ нӕ, фӕлӕ ма уартӕ суанг Америкӕмӕ дӕр. Ӕмӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй мӕнӕ фӕсарӕнты гастролты мӕнӕ ирон чызг ирон фӕндырыл цӕгъды, ирон фӕндырӕн йӕ зӕлынад бынтон ӕндӕр у. Ӕмӕ куыд-иу дайстой, стӕй фӕстӕмӕ куы здӕхтыстут, уый тыххӕй нын лӕмбынӕгдӕр куы зӕгъис. Хорз. Райдайӕм Туркӕй. Туркӕй. Турк ахӕм бӕстӕ у, ӕмӕ уый схъуыды дӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ никуы акодтаин. Чидӕриддӕр дзы бахауа, уый йӕ бамбардзӕни, тынг хорз адӕм дзы цӕры, зӕрдӕхӕлар адӕм. Мӕ Фыццаджыдӕр, фыццаг хатт бахаудтӕн чындзӕхсӕвмӕ Ӕлбегатӕм, дыууӕ фсымӕры дзы и. Ис сын сӕхи бизнес, хъӕздыг адӕм сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ чызг чындзы цыди. Афтӕ зӕгъон ӕмӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ уый сӕ чындзӕхсӕв афтӕ дӕр нӕу, фӕлӕ ӕгъдау, культурӕ, кафт ӕмӕ зард баззади. Уырдӕм куы рцӕуай, уӕд Адӕм сымбырд вӕййынц хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ, хистӕртӕ, иннӕ горӕттӕй ӕрбацӕуынц хӕстӕджытӕ, ирӕттӕ иууылдӕр. Ер дзы бирӕ и Ӕлбегатӕ, Хъуысатӕ дзы бирӕ и, Пухатӕ дзы бирӕ и, Гугкатӕ дзы и, бирӕ чидӕртӕ дзы и. Ӕмӕ иуылдӕр ӕрымбырд вӕййынц, балӕвар кӕнынц лӕппумӕ чызгӕн сӕлӕвӕрдта, стӕй райдайы хъазт. Хъазт цӕуы иу аст фараст сахаты. Гъер кӕд уӕ уырны, кӕд уӕ нӕ уырны, сбадын мӕ кодтой, фӕндыр райстон, иу дӕс сахаты фӕцагътон. Мӕ цыдӕр, цыдӕриддӕр Цӕгат ӕмӕ Хуссарырдыгӕй Кавказы кӕфтытӕй фылдӕр Цӕгат хъуыддӕгтӕ. Уыдон кодтой, фӕлӕ сӕ хъазт райдыдтой симдӕй. Мӕй афтӕ рӕсугъд ӕмӕ аив кафыдысты, мӕ ӕз кӕд нӕ куыдтон, уый тыххӕй. Мах чындзӕхсӕвты стӕм хатт фендзынӕ дӕ симд, ӕмӕ уӕ иууылдӕр курын, сахуыр кӕнут уӕ сывӕллӕтты, мӕ сӕ ирон кафт зоной, худинаг у. Мӕ чындзӕхсӕв у ахӕм бынат, ӕмӕ хъуамӕ уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ дӕ, дӕ рӕсугъддзинад кӕм хъуамӕ равдисай, уӕдӕ дӕ кӕм феной. Аивӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй. Симдӕй райдыдтой. Симд уыцы рӕсугъд фӕкафдысты, иу сахатырдӕгӕй кодтой кафгӕ. Стӕй райдыдтой кӕрӕдзийы ивын хонгӕ кафтӕ. Хонгӕ кафт, цалынмӕ алчидӕр иу хатт нӕ ракафыди, уӕзданӕй. Нырма уал иу пара ракафыдаид. Стӕй иннӕты фӕхуыдтой, стой, мӕнӕ раздӕр куыд уыди ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ чъегъре, чъегъре дзы уыди мӕ иу рахуыдта мӕ иу иутӕ ракафыдысты, стӕй иннӕтӕ. Стӕй та уый дӕр иу сахатырдӕг кафыдысты. Стӕй тымбыл кафт кӕнын байдыдтой мӕ уым та уже ерыс, куыд вӕййы ермахмӕ хафт. Стӕй уӕд уыдонӕн тынг хӕцынц кӕрӕдзиуыл, черкестӕ хонынц сӕхи иуылдӕр, чидӕриддӕр ацыди цӕгат фарсӕй, уырдӕм уыд махаджиртӕ. Кӕрӕдзийыл хорз хӕцынц. Цӕцӕйнӕгтӕ дӕр, кӕсгӕттӕ дӕр, адыгейтӕ дӕр, иууылдӕр иумӕ сты. Стӕй уыдон кӕсгон кафт дӕр, иууылдӕр цыдӕриддӕр цӕгат фарсы и уыцы кӕфтытӕ. Стӕй азар нын иронау. Терчы бабызтӕ зарыдыстӕм. Иу ссӕдз хатты, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй фиййау зарӕг, цъӕх нӕу хохыл стыр фосдзыг, уый дӕр иууылдӕр зонынц. Стӕй нын исты хъайтар зарӕг акӕ. Уымӕй дӕр Фсатийы зарӕг акодтам. Фылдӕр чи зыдта, афтӕ. Фылдӕр хистӕртӕ дзурынц иронау. Рӕсугъд ныхас кӕнынц, цыма музыкӕ у афтӕ. Мӕнӕ Плиты Гацыр куы фӕдзуры, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, цыма Туркы цӕры афтӕ. Мӕнӕ Туркы ирӕттӕ дзурынц, Плиты Гацыр куыд фӕдзуры, афтӕ музыкӕйы хуызӕн фӕлмӕн дзырд кӕны. Йе рмын афтӕ, афтӕ мӕм-иу фӕдзырдтой, рацу-ма, цӕй бацу мӕм. Заргӕ-заргӕ афтӕ. Хӕдзары дӕр сӕм уыдтӕн. Хӕдзары алкӕмӕ дӕр и Къостайы чингуытӕ, алкӕмӕ дӕр и ирон литературӕ бирӕ кӕйдӕртӕ. Ис сӕм Нарты кадджытӕ алкӕмӕ дӕр. Ис сӕм, кӕд сӕм хъисын фӕндыр кӕмӕдӕр баззади сӕ фыдӕлтӕй ӕмӕ сын афтӕ ӕвӕрдӕй лӕууы, кӕмӕдӕр дзы фӕндыртӕй, фӕндырӕй дӕр цӕгъдынц. Ахӕм ахӕм лӕппутимӕ базонгӕ дӕн ӕмӕ фӕндырӕй цӕгъдынц ӕмӕ ахӕм ирон музыкӕтӕ фӕцӕгъдынц ӕмӕ диссаг у. Бирӕ цыдӕртӕ дзы ӕрластон. Не ргӕсдӕнты Булат иу цал хатты ацыди, зоныс ӕй, Аринӕ? Мӕнӕ туркаг симтеттӕ ёрдыгӕй сӕ раласта, уыдон сӕ цагътой. Нӕ зӕронд музыкӕтӕ, нӕ зӕронд симд хонгӕ, иууылдӕр баззадысты уым. О, уӕдӕ уырдыгӕй нӕм ӕрцыдыстӕм, мах сӕ гыццыл фӕхуыздӕр кодтам ӕмӕ ӕрдӕр ма нын сты Булаты Булаты обработкӕтӕм гӕсгӕ. Ёй уыди Стамбулы, дарддӕр уыдтӕн Измиры. Измиры цӕры ахӕм бинонтӕ, ахӕм зӕронд ус сӕм имӕ диссаг. Уыдтӕн сӕм, ӕмӕ йӕ бинонтӕм хыл кодта йӕ чызгмӕ, йӕ лӕппумӕ. Ӕз сын афтӕ дзурын, иронау дзурут, адон та сты хӕрӕджы къӕлӕутӕ. Нана, уый та цы у хӕрӕджы къӕлӕутӕ кӕцӕй? Мӕ, нана афтӕ дзырдта, ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ дзурын. Куы цыдтӕн уырдыгӕй, уӕд куыдта. Диссагӕн ӕй дзурын, Аринӕ. Мӕнӕ-иу раздӕр куыд уыди. Ды-иу уазӕг мӕтмӕ куыд искуыдӕм куы ацыдтӕ ирон бинонтӕм, ирон хӕдзармӕ, нӕ? Уӕд-иу дын цы балӕвар кодта сӕ зӕронд ус, се фсин? Къабайаг. Дыууӕ къабайагы мын балӕвар кодта ӕмӕ мын ӕрдӕр сты хӕдзары. Мӕ цӕст сӕ нӕ уарзы, афтӕ сӕ ӕрывӕрдтон, афтӕ. Мӕнӕ раздӕр куыд уыди не гъдаумӕ гӕсгӕ, афтӕ. Стӕй уыдтӕн Анкарайы, стӕй уыдтӕн Самсуны, Бурсӕйы, Гугкаты Юджел, ахӕм лӕг дзы цӕры. Уый диссаг у. Бирӕ цыдӕр горӕтты уыдтӕн, афтӕ сӕ нӕмттӕ дӕр сын нал хъуыды кӕнын. Фӕлӕ стӕй ацыдтӕн Сиримӕ, Дамаскмӕ. Мӕцдӕр хъӕумӕ ацыдыстӕм, мӕ ирӕттӕ ӕрӕмбырд сты. Иу ӕнӕхъӕн ӕхсӕв кодтон цӕгъдгӕ. Райсомырдӕм дӕр мӕ нӕ ауагътой. Мӕ фӕкуыдтой, фӕкуыдтой, мӕн афтӕ куыдтой, мӕнӕ ма диссаг. Фыны йӕ уынӕм, мӕ иуылдӕр иу сныхас кодтой. Фыны йӕ уынӕм ирон фӕндыры цагъд, ирон зӕлтӕ, ирон сылгоймаг фӕндырӕй цӕгъды. Мӕ сӕфтамон дӕумӕ цӕуын фӕдисы, Дӕуӕн кӕны мӕ зарджыты хуыздӕр. Дӕ фӕндагмӕ ӕз рухс тынтӕ ӕвдисын, Дӕ амондӕн нывонд кӕнын мӕ сӕр. Дӕ фӕндагмӕ ӕз рухс тынтӕ ӕвдисын, Дӕ амондӕн нывонд кӕнын мӕ сӕр. Ыстъалытӕ бӕрзонд арвыл куы хъазой, уӕд нал хъуысдзӕн ӕхсӕрдзӕнты нӕрын. Дыууӕ уды кӕрӕдзийы куы уарзой, уӕд а зӕххыл ӕнцондӕр у цӕрын. Дыууӕ уды кӕрӕдзийы куы уарзой, уӕд а зӕххыл ӕнцондӕр у цӕрын. Мӕ судзгӕ уарзт, мӕ цины ма мӕ катай, ӕртӕ хурау дӕ размӕ хастон ӕз. Фӕлӕ кӕсын дӕ фӕстӕ ныр ӕнкъардӕй мӕ цӕстытыл ӕрмынӕг и дӕ фырт. Цӕргӕбонты дӕу судзынӕн мӕхицӕй. Цӕргӕбонты ӕз агурдзынӕн дӕу. Иу хатт та Елистайы уыдтӕн иу ахӕм адӕймаг, дзы человек года, художественный руководитель государственный ансамбль «Тюльпан». Афтӕ хуынди, о. Мӕ йын стыр юбилей уыди, уый мӕ Грозныйы федтам ӕмӕ фӕхуыдта йӕ концертмӕ, цӕмӕй йын сольный фӕндырӕй ацӕгъдон. Ӕмӕ ӕрбацыдысты северӕй. Уӕртӕ кӕцӕй фондз бонӕй, дам, фондз боны, дам, цыдыстӕм поездӕй, афтӕ, афтӕ мын дзырдтой. Ма мӕм видеойы дӕр фысти уыцы сылгоймагмӕ. Бацыди зӕронд усмӕ мын афтӕ мӕ къух дӕр цахста, афтӕ. Я мечтала всю свою жизнь увидеть осетинку, которая вот так играет на гармошке. Мӕ та уымӕн дӕр иу-дыууӕ сахаты фӕцагътон ӕмӕ уыцы музыкӕтӕ фӕфыстой. Иу чысыл та уын радзурдзынӕн Италийы тыххӕй, уый ахӕм диссаджы бӕстӕ у мӕ диссаг. Уырдӕм та ӕрцыдыстӕм. Ӕмӕ Италимӕ ацыдыстӕм. Ӕртӕ километры, ӕвӕццӕгӕн, дыккаг бон уыди парад. Уыдис дзы Аргентинӕйӕ, уыдысты Кенийӕ, Африкӕйӕ, уыдысты Хуссар Кореяйӕ ӕмӕ ма бирӕ рӕттӕй Болгарийӕ, Европӕйӕ, бирӕ Францийӕ, стӕй Уӕрӕсейы дӕр Мӕскуыйӕ. Ӕмӕ ӕртӕ километры парады ацыдыстӕм Симдӕй, стӕй дыууӕ уӕладзыджы сарӕзтам лӕппутӕ. Ӕмӕ цыдӕриддӕр журналисттӕ уыди Иосы парады, уыдон уыдысты ирӕтты цур. Уый диссаг уыди. Цыдысты мах цур. Цыма ӕндӕр, ӕндӕр ничи уыди мах йеддӕмӕ, ирӕтты йеддӕмӕ ничи уыди. Фӕлӕ уӕддӕр ирон костюм, ирон дарӕс куы скӕнай, цухъа, разгом, уӕд цы хуызӕн вӕййы, нӕ? Лӕппу дӕр сыл уӕлӕмӕ уӕлдӕр цыма схизы, фӕбӕрзонддӕр вӕййы. Чызджытӕ балвӕст вӕййынц иуылдӕр афтӕ. Стӕй ма къоппытӕ дӕр уӕле, худтӕ лӕппутӕн. Ма уыдысты се ппӕтӕй фылдӕр. Цыма иннӕтӕ та лилипуттӕ уыдис, афтӕ, ахӕм. Ӕмӕ иуылдӕр афтӕ дзырдтой, цы хуызӕн бӕрзонд адӕм стут. Ӕмӕ иом дӕр афтӕ ныууагътам ахӕм фӕд. Стӕй уым ын радтой приз лучший музыкант. Ёй тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын, сольный номертӕ мын уыди, мӕ-иу хъӕр кодтой, мӕхицӕй раппӕлон. Физгармоника браво, физгармоника браво, мӕ цӕмӕн? Ӕз-иу ацагътон гаучо аргентинский, тарантелло, всевозможные штук пять-шесть. Иу фондз-ӕхсӕз та тарантеллотӕ сахуыр кодтон. Народный, сӕ народный, адӕмон кафт. Цы сӕ фӕндыд фехъусын? Уӕдӕ, стӕй сӕ зарджытӕ популярныйтӕ, народныйтӕ, ну, бирӕ цыдӕртӕ. Стӕй-иу эстрада дӕр, итальянская эстрада, уырдыгӕй дӕр-иу сын цагътон. Стӕй-иу сӕм цымыдисаг та сӕм касти ирон музыкӕ, ирон мотив ӕмӕ мелодия. Алборов Ах, любовь. Феликс Алборов Ах, любовь. Уӕдӕ ӕнӕ уымӕй куыд? Видеотӕ мӕм ис, уыцы поездкӕтӕй, уыцы концерттӕй ӕмӕ уыдон куы сӕмбырд кӕнис, уӕд уайы диссаг. Цӕгдӕр адӕм цы феной, куыд нӕ айсынц. Уый ӕрмӕст ӕз нӕ дӕн, нӕ. Чидӕриддӕр Ирыстонӕй ацӕуы, Цӕгатӕй дӕр бирӕтӕ цӕуынц, зоныс та, Хадыхъаты Алла, иннӕ дӕр, дыууӕ хойы, Дзуццаты Сослан, иуылдӕр сӕ хорз зоныс, иууылдӕр куы ацӕуынц, уӕд сын вӕййы стыр кад. Мӕ музыкӕтӕ та вӕййынц фыццаг бынаты, нӕ аивад. Афтӕ у. Цы саразӕм, афтӕ у. Фӕндырдзӕгъдджыты кой ракодтай, дентистыты кой ракодтай, Гӕздӕнты Булат, Мыстулаты Иринӕ, Ревазты Симӕ, мӕхи ахуыргӕнӕг уыди. Абон дӕр нӕм фӕндырдзӕгъдджытӕ бирӕ изӕли. Фӕлӕ уӕддӕр ирон фӕндыр, фӕндырдзӕгъдджытӕ, рӕзгӕ фӕлтӕр, сомбон. Мӕн ацы инструмент сомбон. Мӕн афтӕ фӕнды зӕгъын, Хуссар Ирыстонӕй райдайон, нӕ? Иу лӕппу нӕм ис, мӕ сӕргъӕм ам схъомыл и, Ходты Эльбрус. У ӕртӕккӕ сгуыхт артист дӕр у, ӕмӕ у ансамбль Симдӕн разамонӕг оркестрӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ, ӕнӕхъӕн Цӕгат Ирыстоны дӕр уымӕ цы тых и, мӕ уый цы хъару йӕм и, мӕ уый цы хуызӕн цӕгъды, куыд нӕлгоймаг, Аринӕ, ды мӕ бамбардзынӕ тӕккӕ, куыд нӕлгоймаг фӕндырӕй, дыккаг ахӕм нӕй. Ермӕ дзы уыди ахӕмтӕ, тӕккӕ зӕгъдзынӕн, Чочиты Батрадз, зоныс ӕй, тынг дзӕбӕх. Гъер мӕм афтӕ кӕсы, Эльбрус цыма Батик иухуызӕттӕ, мӕнӕ фӕндыр райсынц, мӕ мӕн афтӕ цӕгъдынц ыл, куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ. Ам ис ахӕм курдиатджын музыкант Джиоты Сослан. Хъӕлӕсӕй дӕр ахӕм фидар у, афтӕ рӕсугъд зары. Мидӕгӕй та у иууылдӕр музыкӕйӕ дзаг. Уый та ахӕм лыстӕг, куыд ӕй зӕгъон, лыстӕг колорит ирон музыкӕйӕн. Ӕз афтӕ нӕ зонын цӕгъдын, Джиоты Сослан куыд цӕгъды, уый. Дарддӕр ис дзы Сӕрмӕт, Дудайты. Уый та у профессор, фӕндыры профессор. Ӕз уыдоны кой куы нӕ ракӕнон, уӕд ӕз чи дӕн? Ӕз сӕ уынын, цы хуызӕн лӕппутӕ, цы хуызӕн музыканттӕ сты, уый. Сӕрмӕт у профессор осетинской гармошки. Уый классикӕ ирон фӕндырыл куы цӕгъды, уый бӕхы произведенитӕ куы цӕгъды. Уымӕн хъӕуы сольный концерт, ӕмӕ йӕ хъуамӕ иуылдӕр фехъусой. Еруал райдыдтон ардыгӕй. Ис дзы Плиты Мурат. Нырма йе райдыдта кусын, мӕн йӕ цас райдыдта. Уый дӕр у тынг курдиатджын, тынг музыкалон. Ис ӕм навыки композитора. Уый дарддӕр фендзыстут, уый уыдзӕни композитор, уӕхӕдӕг ӕй фехъусдзыстут. Йӕ дядя йӕм хӕццӕ кӕны. Ӕз сӕ тынг бирӕ уарзон, уарзын, ӕмӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй сӕхицӕн саразой произведенитӕ ӕмӕ зоныс куыд, телевиденийы дӕр айхъуысой, радиойы дӕр ӕмӕ сӕ базоной. Ерман Цӕгат Ирыстоны иууылдӕр ме мбӕлттӕ музыканттӕ фӕфӕрсынц, Зӕлинӕ, цы хуызӕн лӕппутӕ уӕм и, цы хуызӕн музыканттӕ сты. Зонгӕ дӕр сӕ нӕ кӕнынц. Уымӕн та хъӕуы раттын бар студийӕн, иу адӕймагӕн, цӕмӕй государство фида мызд. Ӕмӕ алы мӕй дӕр фонд, фонд фонотеки государства цӕмӕй дзаг кӕна, ахӕм нӕм нӕй, ахӕм структурӕ нӕм нӕй. Ӕмӕ алчидӕр дзы йӕхи равдиса. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй айзӕлой сӕ музыкӕтӕ, иууылдӕр мӕнӕ кӕй кой ракодтон, уыдонӕн. Дарддӕр Цӕгат Ирыстоны та ӕз ӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Дзуццаты Сосланы хуызӕн нӕй. Йе рахуыр дӕр иумӕ кодтам, уый та мӕнӕн фӕдзуры афтӕтӕ, нӕ, нӕ, Сослан цы сарӕзта, уый зоныс. Музыкӕ иууылдӕр систа, бацыди студимӕ мӕ йӕ фыста мӕ фыста. Куыд ӕй зӕгъон, дисктӕ рауагъта. Ёсы дисктӕм гӕсгӕ ӕнӕхъӕн дуне зоны ирон мелодия, адӕмон музыкӕ, цӕгдӕр. Мӕнӕ тынг уый ницӕмӕ каст. Ис ӕм ӕхца, нӕй ӕм ӕхца, цӕдимӕ сӕ фыста, афтӕ куыста, хӕрӕджы куыст фӕкодта. Мӕ ёй чи, мӕнмӕ гӕсгӕ, алчидӕр ӕй хъуамӕ хата. Стыр куыст бакодта Дзуттаты Сослан. Мӕ мын йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Йӕ дзы гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр и, лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ бирӕ дзы и. Бахатыр мын кӕнӕд, фӕлӕ ӕз бирӕтӕй, мӕн афтӕ бирӕты уынын мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Ерӕй кӕй зӕгъын хъӕуы, Цӕгат Ирыстоны фылдӕр у, уым, куыд ӕй зӕгъон, тынг здӕхт сты ирон фӕндырмӕ. Махмӕ нырма афтӕ нӕ лӕууы, ахӕм бынаты нӕ лӕууы, ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, о, ацы фӕндыр нӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ ӕз иу бон федтон иу диссаг. Ис дзы ахӕм лӕппутӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ иу лӕппуйы ном дзы зонын, Гаглойты Алан у. Ахӕм ӕгъдауджын у, мӕ сарӕзтой сӕхицӕн къорд, цӕгъдынц хъисын фӕндырыл. Цӕгъдынц дала фӕндыртыл, уадындзтыл, фондзӕй сты ӕхсӕзӕй. Мӕ ма сӕм цӕгатӕй дӕр ӕрцӕуынц мӕ иумӕ баиу вӕййынц. Мӕ гыццыл концерттӕ саразынц. Ерёйы хорз нӕу. Уыдонӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын, ӕнӕмӕнгӕй. Йӕ райдыдтой сӕхӕдӕг ӕмӕ баххуыс кӕнын сын хъӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы ӕмӕ уыдонӕй рауайдзӕни стыр оркестр, адӕмон инструментты оркестр. Ой, ас фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Уыдоныл дӕр та фӕцин кодтон афтӕ зӕрдиагӕй. Ер куыд зӕгъон? Дӕхӕдӕг дӕр фӕндырӕй цӕгъдыс, Аринӕ. Зӕгъ мын ӕй, Ирыстоны нӕ фӕндырӕй ис? Куыд? Кӕдӕмфӕнды дӕр куы ацӕуӕм, фӕндыр немӕ куы уа, хъусын нӕм нӕ байдайынц адӕм, ӕрлӕууынц ма нӕм хъусынц. Иу бон уыдыстӕм театримӕ. Нӕхи тынг дзӕбӕх равдыстой ирон театр сӕхи Дзуццаты Тамерланимӕ. Уымӕн стыр бузныг зӕгъдзынӕн, уый мын бирӕ цыдӕртӕ балӕвар кодта ацы царды. Ӕмӕ уым уыдысты дом актера, ничего себе, Арбат, дом актера. Ӕмӕ Ды уый куы федтаис, уыдон махмӕ куыд хъуыстой, интернеты дӕр уыдысты, заргӕ дӕр кодтам, нӕ актертӕ кафгӕ дӕр акодтой, хистӕр фӕлтӕрӕй кӕстӕр фӕлтӕрмӕ. Уыдон заргӕ дӕр акодтой, попури дӕр азардыстӕм, сольнӕ дӕр фӕндырӕй цагътам, уырыссаг зарджытӕ дӕр кодтам, кафгӕ дӕр кодтой, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр кастысты, дис дӕр фӕкодтой, уырыссагау дзырдтой, ирон зӕгъдзынӕ. Цы рӕсугъд мелодикӕ-иу йе взагӕн ӕмдзӕвгӕтӕм куы байхъуыстой, уӕд. Ӕмӕ уӕ музыкӕ та цы хуызӕн у? Афтӕ дисӕй баззадысты, мӕ та нӕ ногӕй хонынц. Еркуыд, фӕндыры тыххӕй, фӕндыры тыххӕй дзурын ис тынг бирӕ. Ирон адӕймагы зӕрдӕйы алкӕмӕн дӕр цӕры фӕндыр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, кӕд ирон дӕ, уӕд дӕ зӕрдӕйы фӕндыр. Уӕд, уӕд дӕ культурӕ, дӕ цард иуылдӕр фӕндыримӕ баст у. Раст зӕгъыс, Зӕли, аивадӕн йӕ тых у ӕгӕрон, кӕрон ын нӕй, ӕмӕ дӕ дӕ фӕрӕзтӕ, дӕ уавӕртӕ куы амониккой, уӕд фыццаджы-фыццаг цӕуыл бацархайыс дӕхӕдӕг сӕрмагондӕй? Мӕ хъуыдытӕ ӕмӕ мӕ, куыд ӕй зӕгъон, мӕ мӕ бӕллицтӕ ӕрмӕстдӕр сты баст, цӕмӕй байгом кӕнон скъола, ирон фӕндыры скъола. Тынг мӕ фӕнды. Мӕ афтӕ зӕгъон, мӕ уымӕн гӕнӕн нӕй, куыннӕ. Иуылдӕр мӕ къухы сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ нӕ гыццыл ацы низ дӕр бахъыгдардта ӕмӕ фӕстӕмӕ нӕ, куыд зӕгъон ма, фӕстейӕ аззадыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр Ёсы хъуыды йе нырма мӕ зӕрдӕйы дӕр мӕ уый уыдзӕни. Дӕхӕдӕг ӕй фендзынӕ, ды дӕр мын ӕххуыс кӕндзынӕ. Уый хъуамӕ саразӕм. Бонты сӕттын, бонты сӕттын, Зӕли. Ӕрыздӕхӕм де мкъай, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, зындгонд актер Бибылты Сосланмӕ. Дыууӕ ӕрттивгӕ стъалыйы кӕрӕдзи фарсмӕ цӕрынц, иумӕ кусынц ӕмӕ уӕд кӕрӕдзи цӕхӕрӕй нӕ судзут. Сосланӕн чидӕр афтӕ: Ох, Сослан, цӕй дзӕбӕх ус, дам, дын и, мӕ йын уый афтӕ, уӕдӕ ма, дам, дӕ ус уаид. Верӕйы куыд зӕгъон, исты раст куы нӕ фӕаразон, уӕд мын ӕй бацамоны. Хуыл мӕм нӕ фӕкӕны, фӕлӕ мын ӕй бацамоны, куыд хуыздӕр у. Фылдӕр хатт хъусгӕ йӕм кӕнын. Ӕз ахӕм дӕн, мӕн афтӕ ссудзын, мӕ ма цыдӕртӕ фӕнды фӕстӕ, цыдӕр мӕ ферох вӕййы, агӕпп кӕнын кӕдӕмдӕр. Уый та мӕ ӕрлӕууын кӕны. Фӕлӕ ногӕй райдайӕм, ахъуыды ма йыл кӕ дзӕбӕх, бӕлвырддӕрӕй сараз, кӕннод атӕхын дарддӕр. Гыццыл остановкӕйы бирӕ нӕ куыд фӕдзурынц, афтӕ. Мӕ Сослан та у уӕзбын адӕймаг, уӕхӕдӕг ӕй зонут ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн тынг ӕнцон у. Ӕвӕццӕгӕн, иу ӕмхуызӕттӕ куы уаиккам, уӕд нӕ бафӕразиккам кӕрӕдзийы. Фӕлӕ Сослан у бирӕ хорз миниуджытӕй, куыд зӕгъон, дзаг адӕймаг, афтӕ. Мӕ ӕрмӕстдӕр уымӕ гӕсгӕ, кӕй йӕм хъусын ӕмӕ афтӕ уӕзбын кӕй у, мӕм нӕ сабыргай кӕй бацамоны ӕмӕ кӕй амоны, уый тыххӕй нын и, куыд зӕгъон, афтӕ сабыр цард. Зӕли адӕймаджы миниуджыты кой ракодтай ӕмӕ уӕд ирон сылгоймагӕн та фыццаджы-фыццаг цӕуы цыхуызӕн, цавӕр хъуамӕ уа ирон сылгоймаг? Тӕккӕ дын зӕгъдзынӕн, ӕз мӕхӕдӕг ахӕм нӕ дӕн. Фӕлӕ куы фенын, уӕд ӕм куыд фӕтӕхудытӕ кӕнын, уый зоныс. Ӕз тынг уарзын уӕздан чызджытӕ, тынг. Афтӕ Уӕздандзинӕдтӕ фӕнды зӕгъын. Да. Афтӕ сӕхи куы фӕдарынц. Бирӕ куы нӕ фӕдзурынц. Стӕй сӕ ныхасы хъӕд дӕр афтӕ ну сабыргай. Сӕ конд дӕр иронау къабаты куы фӕцӕуынц, сӕ дзыккутӕ дӕр дзӕбӕх. Мӕн афтӕ цас бирӕ хорз рӕсугъд чызджытӕ и, уый зоныс. Афтӕ сӕм куы акӕсын, уӕд цинӕй амӕлын. Цӕгдӕр тынг бирӕ ирон чызджытӕ бирӕ и дзӕбӕх рӕсугъд. Ӕз уыдонмӕ нӕ хауын, ӕцӕгдӕр куы зӕгъон. Фӕлӕ ахӕмтӕ куы фен, ахӕмтӕ тынг бирӕ Цӕгат Ирыстоны, махмӕ дӕр. Исчи мын сӕ афтӕ ныхас дӕр куы бафхӕра, ӕнӕуи дӕр ис ахӕм нӕ адӕм, нӕ, афтӕ фӕдзурынц, мах ирон адӕм нӕ бӕззӕм. Кард мын мӕ зӕрдӕйы ныссадз, мӕ ды цы сарӕзтай, цӕмӕй бӕззӕм, афтӕ нӕй гӕнӕн. Махӕй хуыздӕр та кӕм и? Уӕдӕ ма искуыдӕм куы ацӕм, акӕсут ма нӕм. Искуыдӕм куы ацӕуын, ӕз дӕр афтӕ нал вӕййын, ӕндӕрхуызон фӕдарын ӕз дӕр. Ирон дӕн, мӕ мыл уже цыдӕр уӕз ӕвӕрд и. Ӕз дӕр мӕхи, куыд зӕгъон, гыццыл ӕртормаз кӕнын. Чызджытӕ, ирон чызджытӕ, мӕнӕ цыдӕриддӕр радзырдтон, фӕлӕ уӕддӕр иу ныхасӕй уӕздандзинад. Зӕлимӕ ногазы къӕсӕрыл стӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ телекӕсджытӕ дӕр мемӕ сразы уыдзысты. Ды уыйас диссӕгтӕ фӕдзырдтай ӕмӕ гастролты дӕр уыдтӕ бирӕнымӕц бынӕтты ӕмӕ дзы нӕ худӕджы хабар нӕ фӕуыдаид. Ӕмӕ уӕддӕр арӕх дӕ зӕрдыл кӕцы цау ӕрбалӕууы? Тӕккӕ уын радзурдзынӕн. Италийы уыдтӕн ӕмӕ афтӕ Италийы куы уыдыстӕм, уӕд афтӕ тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстӕм, нӕ? Мӕ Риммӕ ныхӕц гыццыл горӕты цардыстӕм, норма диссаг уыди. Ӕмӕ хӕдзармӕ куы цыдыстӕм, автобусы сбадтыстӕм, ӕмӕ нӕ продюсер радзырдта ӕмӕ афтӕ дзуры: Римы конкурс красоты цӕуы. Мӕ ма уын лӕгъстӕ кӕнӕм, мӕ ма иу кафт ма нын акӕнут. Мах Риммӕ куы ныххӕццӕ стӕм, уӕд уым мын афтӕ, нырма площадкӕ кӕм уыди, уым цалмӕ цӕуынц, мӕ акӕстытӕ кодтон, нырма зӕн кӕд уыдзӕни. Мӕ фӕндыр рахастон, мӕ ацыдтӕн, Колизей кӕм и, дард нӕ уыди уым. Ӕмӕ уым афроамериканецтӕ долитӕй цагътой. Мӕ фӕндыр рахастон мӕ семӕ ӕрбадтӕн. Мӕ райдыдтон цӕгъдын. Уалынмӕ адон сӕ дзаумӕттӕ раивтой, мӕ мӕнӕ сценӕйы лӕууынц. Мӕ дзурынц, итальянаг ӕвзагыл дзурынц, ансамбль Иристон, адӕмон кафт Симд. Симдо, фӕлӕ музыкант кӕм и? На руководитель сӕрӕй кӕми хъӕр кӕны, цы та фӕци, мӕнӕ диссаг. Ӕз райдыдтон цӕгъдын, мӕ уӕйас адӕм ӕрбамбырд и. Ӕмӕ нӕ афтӕ нал зыдтӕн уырдыгӕй. Чидӕр мӕм ралыгъди, мӕ афтӕ адӕмы аиуварс кодта мӕ хъӕр кӕны, цы кусыс, зӕгъгӕ. Мӕ мӕ руководитель зӕрдӕ ӕвзӕр кӕны. Адон фӕндыр фелвӕстой, мӕхи дӕр цыма мӕ мӕнӕ къухтыл рахастой, афтӕ. Мӕ та иу ногӕй ансамбль Иристон, адӕмон кафт Симд, мӕрдтыккаг хатт уже куыддӕр тӕхгӕ-тӕхгӕ, мӕ иу зритель дӕр куы ныххудти, цӕмӕдӕр афтӕ худӕг рауади, тынг тагъд-тагъд нӕ лыгътӕн, мӕнӕ фӕндыр райстон, мӕ райдыдтон цӕгъдын, мӕ иууылдӕр, афтӕ иууылдӕр худӕгӕй мардыстӕм, мӕ мах дӕр афтӕ. Фӕлӕ мын дзы уӕд стӕй ӕрхауди дзӕбӕх. Дзӕгъӕлы нӕ загътон, ды демӕ хӕссыс цавӕрдӕр ӕнахуыр энерги. Зӕли, дӕ фӕндон, дӕ бӕллиц ныридӕгӕн. Иу бӕллиц мын и, мӕ кӕд сыхӕста, уӕд сыхӕст уа, уӕд Хуыцауӕн бузныг. Кӕд сыххӕст уа, уӕд ма мын ахӕм фӕндон и, уӕд ӕнӕхъӕн Ирыстон фӕхондзынӕн. Ӕмӕ дын сыххӕстӕд, Сӕли, дӕ къухы бафтӕд, ноджыдӕр дӕ ног азы хорзӕх уӕд. Зӕлинӕ, стыр бузныг дын, рӕстӕг кӕй ссардтай, кӕй нӕм фӕузӕг дӕ, уый тыххӕй. Бузныг, Аринӕ, дӕуӕн дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ма Ног азы къӕсӕрыл алы адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы вӕййы цыдӕр бӕллиц. Афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сын сыххӕст уа. Афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы низ нӕ ныууадза, цӕмӕй фӕстӕмӕ нӕ къӕхтыл слӕууӕм. Тынг бирӕ адӕм ацыди, нӕ зӕрдӕтӕ сыл фӕрысти тынг. Цӕмӕй хъармдзинад уӕ хӕдзӕртты уа, цӕмӕй мын иуылдӕр амондджын уат, цӕмӕй уӕ куывдты, уӕ чындзӕхсӕвты хъуыса ӕрмӕстдӕр фӕндыры рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕг зард ӕмӕ кафт. Ахӕм арфӕ уын кӕнын иуылдӕр, уарзын уӕ ӕмӕ уыл ног азы хорзӕхтӕ иуылдӕр дзӕбӕхӕй куы цӕуой, ахӕм арфӕ уӕ уӕд. Ницы, ницы хъуыддаг. Ног азмӕ уӕлдай тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц нӕ чысыл хӕлӕрттӕ. Ӕз ӕй бӕлвырдӕй зонын, уыдон ныртӕккӕ бадынц экранты раз ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мадӕлон ӕвзагыл мультфильммӕ. Цӕй ӕмӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм. Уӕрдон тулы, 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 ӕз ӕрлӕууыдтӕн йӕ цуры. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Хъо-хъо-хъо, хъо-хъо-хъо, уарзын гагатӕй нартхор, бумбулитӕй фӕлмӕн баз. Цы ӕмбӕхсы, уый у хъаз, бумбулитӕй фӕлмӕн баз. Цы ӕмбӕхсы, уый у хъаз. Хъо-хъо-хъо, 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 уӕрдон тулы, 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 ӕз ӕрлӕууыдтӕн йӕ цуры. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Хоу-хоу-хоу, хоу-хоу-хоу, ӕртӕккӕ бахӕрдзынӕн дӕу, акъӕм скӕндзынӕн дӕ фындз. Цы ӕмбӕхсы, уый у куыдз. Акъӕм скӕндзынӕн дӕ фындз. Цы ӕмбӕхсы, уый у куыдз. Хоу-хоу-хоу, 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 хоу-хоу-хоу. Уӕрдон тулы, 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 ӕз ӕрлӕууыдтӕн йӕ цуры. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Хъуыдхъуыдат, хъуыдхъуыдат, рӕвдздӕр акӕнут бынат, ратдзынӕн уын тымбыл айк. Цы ӕмбӕхсы, уый у карк. Ратдзынӕн уын тымбыл айк. Цы ӕмбӕхсы, уый у карк. Хъуыдхъуыдат, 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 хъуыдхъуыдат. Уӕрдон тулы, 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 ӕз ӕрлӕууыдтӕн йӕ цуры. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Ме-ме-ме, ме-ме-ме, боцъотилгӕйӕ бебе, цӕй-ма комкоммӕ йӕ зӕгъ, цы ӕмбӕхсы, уый у сӕгъ. Цӕй-ма комкоммӕ йӕ зӕгъ, цы ӕмбӕхсы, уый у сӕгъ. Ме-ме-ме, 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 уӕрдон тулы, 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 ӕз ӕрлӕууыдтӕн йӕ цуры. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Гис, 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 тӕбӕгъы ӕхсыр фӕцис, мӕн фынӕй кӕнын фӕнды. Цы ӕмбӕхсы, уый гӕды, мӕн фынӕй кӕнын фӕнды. Цы ӕмбӕхсы, уый гӕды. Гис, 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 гис. Уӕрдон тулы, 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 ӕз ӕрлӕууыдтӕн йӕ цуры. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Хъа-хъа-хъа, хъа-хъа-хъа, доны ленк кӕнын нырма. Уый фӕстӕ та донӕй рахиз, цы ӕмбӕхсы, уый у бабыз. Уый фӕстӕ та донӕй рахиз, цы ӕмбӕхсы, уый у бабыз. Хъа-хъа-хъа-хъа-хъа, хъа-хъа-хъа-хъа-хъа-хъа. Уӕрдон тулы, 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 ӕз ӕрлӕууыдтӕн йӕ цуры. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Му-му-му, му-му-му, Атыр кӕрдӕджы дзыкку, урсӕхсырӕй дзаг нӕзуг. Цы ӕмбӕхсы, уый у хъуг. Урсӕхсырӕй дзаг нӕзуг. Цы ӕмбӕхсы, уый у хъуг. Хъуг! Му-му-му, му-му-му, му-му-му. Уӕрдон тулы, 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 ӕз ӕрлӕууыдтӕн йӕ цуры. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс цӕй, курын ма ӕмбӕхс. ӕмбӕхс мӕнӕй? Цы ӕмбӕхсы ракӕс-сӕй? Курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Тиш, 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 мӕн-мӕн нӕу хай фӕцис, мӕ хӕдзары къуымты тъыст. Цы ӕмбӕхсы, уый у мыст. Мӕ хӕдзары къуымты тъыст. Цы ӕмбӕхсы, уый у мыст. Тиш, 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 тиш. Уӕрдон тулы, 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 ӕз ӕрлӕууыдтӕн йӕ цуры. Цы ӕмбӕхсы ракӕс-сӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Цы ӕмбӕхсы ракӕс-сӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Кыр-кыр-кыр, кыр-кыр-кыр, цӕй хъӕрӕй ӕрцӕфӕндыр. Ӕз куыд хорз кафын, уый зоныс? Цы ӕмбӕхсы, уый у гогыз. Ӕз куыд хорз кафын, уый зоныс? Цы ӕмбӕхсы, уый у гогыз. Кыр-кыр-кыр, кыр-кыр-кыр, кыр-кыр-кыр. Уӕрдон тулы, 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 ӕз ӕрлӕууыдтӕн йӕ цуры. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс-сӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Цы ӕмбӕхсы, ракӕс-сӕй, курын ма ӕмбӕхс мӕнӕй. Бе-бе-бе, бе-бе-бе, хъарм къуымбилӕй буздӕн гъе, ды фӕлмӕн цъындаты хуыс. Цы ӕмбӕхсы, уый у фыс. Ды фӕлмӕн цъындаты хуыс. Цы ӕмбӕхсы, уый у фыс. Бе-бе-бе, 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 бе-бе-бе. И-ха-ха, и-ха-ха, ласын уӕрдонӕй мӕ уаргъ, дӕн сабыр, фӕлӕ цӕрдӕг. Цы уӕ ласы, уый хӕрӕг, дӕн сабыр, фӕлӕ цӕрдӕг. Цы уӕ ласы, уый хӕрӕг. И-ха-ха, и-ха-ха. Хо-хо-хо-хо-хо. Къуыдар, къуыдар, Ме-ме-ме-ме-ме-ме. Гиш, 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 гиш. Ка-ка-ка-ка-ка. Му-му-му-му-му-му. Тиш, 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 тиш. Кр-кр-кр, кр-кр-кр. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ аци азӕй уӕ фидӕн. Ног аз ӕрбалӕууы ӕмӕ уӕ ноджыдӕр йӕ хорзӕх уӕд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.